Bull trekking o tak thanglainai. Man, 30 minute walk, 30 minute. Zudio jaoge, Zudio. Wow, man. Miss you. Cash kin 100. 94. Saying bye bye to this. Just complete kho, soklaiya kho. Tei 50% tongkho, 50% almost 90% complete. Yes, successful. Guwahati. Guwahati. Tagle kinisa. Hello, good morning jotono. Chwng miya aphuru to daitin thwi pila leng beleng se hinwi. Chini lodge naidi ko. Belai affordable, mane 800 rupees o. Nini kaham room mao plus nini kitchen mao sung bwsa manai jat. Hingke lodge ni bumung kha ko swijak Wen Rep Lodge. Hingke oro parking bo tongo, parking area. Ani gari dola mang. Tini khe ma sosinai pura. Shillong o chini sabse sita pita gari wngnai. Suya hingke ro ma sunai. Ko ang phatani view rok naithok bai. Suno bo contact khaima tar phainai hingke. Hingke safe no. Hingke gana khe no restaurant tong. O gana o. Ko restaurant mane thali rok mai rok chama ta. Hingke bo Negrims Hospital gana o, hingke bui oro jaga mane patients rok phai ta naijakani rok hingke facility tong ta jotono. Network simi kisa kom mao, tei bad baki jotono fine. And kino view, out view, naidi ko, naithok bai. Da hwnkhe, chwng chini, ta chini boro thangni location finalize khai, norok nang sani boro thang tong. Hwnkhe chini, I think maybe chwng Guwahati bo thang chance tong, Guwahati bo thangwi phainai thong tong ta. Chwng tabuk breakfast khaini bathak laijak. Chini destinations. Bull trekking o chwng tak thanglainai. So bull trekking thanglai thani ar jaga manai de maya cha chanai khe chwng ar jaga kaisa para. Malai bikha bo jaga bumung. Omo ta jaga bumung bo. Kaisa local area ta. Gor jaga chwng o cha. Khe cha nai ma khe cha oi thanglai sinai manai de maya siya ble. So hello again guys, tabuk chwng onek kosto khe, mane belai kosto malai sok ha, lama rok poklai kwbang borok no swnglai, so finally chwng phaila o ani gari park khaijak, bujak, aro ticket ma tongo parking 50 taka gari ni, tei latha amo le ang emni to nangya borok no help khai di 10 taka, nao 10 taka bara, tabuk amo khe support khaijak nai kha. Ta chwng thanglai hinglai sinai. 1 hour thang phai, mean 30 minute walk, 30 minute. 5 minute ta. So, bo hai. Bo chini team rok. Borok. Go, ukulok o. View naithok. Kwchwk thanglai sinai. Let's go. Chwng tabuk thanglai tongo. Zudio jaoge, Zudio. Zudio, Zudio jaoge. Thanglai tongo. Zudio, Zudio Shillong mein bhi hai. Shillong mein bhi hai, Guwahati mein bhi hai. Fashionable hoga na. Log to yahan aur bhi trend. It's near Tripura Castle, I think. Zudio. Oh. Thanglai tongo. Tong tabuk, lagi ha. Chipra khe masa ma kalai tabuk khe se nokhai tong ha. Ko nokha janai. Chwng no sawi no view phunuknai ekdom naithok view baksa to phaijaknai. I think kwbangma borok no phaiya kho tong khona. Last time paper ang siya ta aswk. Omo ni bagwi aswk siya ba. Hani bagwi. Norok bo sai khna nang detail khe. Ko twi nukjak tongkha twi. Are naithokmani hai. Soyong, soyong. Ogo. Wow, man. Korha de naithokmani. Hokol ho. Nice, man, nice. Very beautiful and very clean. Kaisa phano chips packet, chocolate packet khibjak kwrwi. Chini o saka o wngkha tongmani. Tak tola chwng thanai. No, ye, no gwdalwi tongdi. Phari. How much time? What is the time? She's asking what is the time. Ni gori naita. It's 2 o'clock. 2 o'clock. 1:30. 1:30, 1:30. 1:30. 1:30. See? Si bachi sitang, si bachi sitang Khasi. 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 Only Khasi. Si bachi sitang. Oh, si bachi sitang. Tell hi in my video, hi. Hi bolo. Bolo ki phir se aao. Come. Khasi mein. Khasi mein bolo. Tell in Khasi. Tell. Khublei. Okay. Okay, bye. Bye, miss you. Miss you. Ma hinglai sokha. Sok phainai hwnwi sok phaiya. Sok phaini sok phaiya guri guri ma tong sio. Abo nukla ha, o ha de. Ba khala gari le soi lang bor jaga le. Aku gari kuphur khe. Bo khobla duk jaga dogan se kholai phai bila habo khe tola tongmani. Ko. Chwngsa hinglaimani, kwrwngma hinglaimani pore. Ko, aboni ha. Boating station o tongo, boating khainai, boating khainai, boating khaimo. But boating khainai ta muchungya. Dombro boating khaimo khai. Just jabra asogwi chill khainani aswk si. So finally chwng tak sokpaisinai. Sokpaisinai, tak nono phunuksinai. Ko, wala tola o. No nai thangdi, tei nono phunuknai. Boro ticket ma tang phunukhe ba. Borok ma tang nai grat. Phai tong hata o. Ko. Tei kwkhwrang jring jring. Very nice. Very beautiful. Life is all about adventure. Lifestyle. Okay, ticket section ticket ma tanai ta. UPI khe 75, cash khe 100. Yeah, hari. Sokphaila ha chwng chini jaga o. Je je hachal phai phano kosto phai phano pusogo se phaino phaila ha khe ko. Naithokmani nai de, nai de, baby. Yay! Hathai hapung nai de, naithokmani. Mokol bai tei naithok. Lengma rok pagoi bilang pura. Ko. Nari pura. Phaibaidi, takhuk bukhuk no phaibaidi. Berai laidi. Hik jom suchibo aswk muchulio naithokmani. Mokol bai nai sini naibai maliya mane. Mokol bai nai naithok pailiya hai. Aka yang tong hata. Obviously, कूद के देखो। देखो तो कितना। अरे, नहीं लग रहा। नहीं लग रहा। गया काम से। Kas kasuya phungkhe. Aswk khe kuthuk. I think it's like mountain only, no? और गहरा है, mountain है ये। See the rock. Pura lengma ha, ekdom peaceful. Ekdom Kashmir ni hai vibe, pura ekdom very beautiful. Naithok, like, word bai express khaimaya gwja, ta kokthai bai express khaimaya gwja. Borok tongo, aphano aswk kwbangma wngya. Belai naithok, pine tree, naithok, naithok. Twi bai hathai hapung mwchangjak. O samung swithok swnai jak lyrical rok. Lyrics rok phaisinai bokhorok kwbangma no. Norok 360 view phunuk rwkha. Very nice. Naithokmani twi bai thuk kuthukma se do. Twi kuthukma se kasokya amo chini. Chini wa bai. Chwng bwra kaisa naima je gana o rukungo. Mane kuthukmani kasokya pura. Slip se hao. So chwng ta o jaga phailaikha, photo rok bolaikha, reels rok khailaikha, tei acoustic song version rok khailaikha pura. Chini ani track ni ani original no. Hingke chwng tabuk naithok jaga no yakai ma thang sinai. Naithok yakai no muchung phano yakai ma thang sinai. Oro tent tamo thuphai ma phu 800 rupees per person. And just bottle tongmani bono ta khibidi, make it clean for this place. Je nwng tongmani hayar no tlang thang phidi. Hingke ang ta tlang thang tongo, ta ang khibiya ta tong phano. So be an example. So don't throw your waste in the tourist place. Because nwng khwna ma phai phinai teisa. Nini jaiti nwng teisa chwng borok teisa ma phai phinai ari ba. So clean khe tongna try khaidi ta. It's very important to be an example, be an example first. Nini pori chwng bino samai de ba. So here saying bye bye to this bull track, beautiful bull track. Like around 3 hours. Thanglai sa. Ode 5% se singya khona. Kase leng sarla. Susma rok style thui tuma rok khulok ma paila ham pura lengmani. Eko joma hachal tongkho. Tani tebo leng hwale. Kisa high altitude area kisa. Meghalaya to ba ang kisa. Oxygen level bo chini plain area hai wngya. Leng ta belai. Bekereng rok sabai uta. Tei khoroksa to tei bisi lernai. Hai si lermani. Tei khoroknwi buphang rok thang ha. Lama o de hote. Lama o de yo. Update rwnai je bwswk lengkha. Hachal ma thok kuchukma ma thangnai pura. So, 5% se kaya kho, lengnai jak khe aswk naidi. Bui bwsai content. 5% tamo 1% de. 1% lama kho si. Tei kuchukma hinai kho. Chosma thui phai bro style khe phailimani tabo khe. Chosma se thulai manliya. Tani khe satung bo kwrwi kha bo. Abo aswk mane dark khe nukjago chosma thula hwnkhe. Hani bai khurla ha. Content life. Bui bwsai. Same content. Hello. Cute girl. Ko, ang pai lang nang. 30 no? 80 no? Okay. Okay, thank you. Chwrai hamjagwi na tiru. Nini bwsa phaikhe ba nwng chari mang paini bwlasa rang. Ha baba? Thank you. We'll meet again, okay? Cute. Bye. Abo se 20% se complete wngkha, soklaiya kho. Hor sing tong ha. Hor ya kho song song khe chapta, mwnaya kho swkang. Hinkhe lama. Swkang hathai ble zigzag. Ble. Hing tonglaio. Leng exercise bang leg day. Today's leg day. 10 days gym thangma leni. Oro ni leg day complete sinai ta. Hore yati. Le phai tong. Chwng 50% hai sok phaila ha. Tani khe bo chwng Nongsrong village, Phi Phi waterfalls hai phano teibo jora kok trekking o ma hingma o. Tani kokoi mopoi lama sujaya zigzag. So oro phainai kheno physical fitness kisa kaham mangnai. Ba ready to face the challenge mangnai. Breathing problem rok, bekereng sakrokni problem rok khela recommend khainai. Nirok kisa nai thangdi. Because swkalaisa saya ta. Tei 50% tongkho, 50% complete wngkha. Oh, phai tongo. Tola ni simi phai, twi nungjak tongmani se. Phaila. Sabaila. Saka. Saka. Ni saka hima sanai. Tabuk khe chwng top point sokphaila, almost 90% complete. Khe chwng soini chini parking area, je jaga o chwng bathakmani area. Tei aswk kuchuk kwrwi kha. Tei kisa mano haphai sinai cha. Okay. So aro thangwi tei update rok phai sinai norokno. Okay, over and out. Yay, successful hindi. Yes, successful. Journey. Drone shot, drone shot. Sa, sa, kothoma machine ni sa. Haja. Cha pilo, cha. 20. Chai pilo. Brother. Oh, tamnai khutruk, mani da borok rok, tam rok, ribaikha tobla rok. Emta hai kheno nukuna nongno. Idea kaisa business ni ba iko naidi. Omo kaisa kaisa se 850 rupees rok, 950 rok o phal tongo hwnkhe ba. Kusu lab le. Je kwrwng rok khaiwi phalbaidi. Paiyano ang painai, ang promote bo free promotion bo khainai. Omono naiwi kebo wngkok khe. Chini borok rok si business khaini pangma jagmaya na. Tei khlai khe boso chai thana. Abono. Assamese rok khe gamsa rok phano mane lak kitung lai o borok ni. Tam kiting khe tongya de. Chini borok tapla hai. Nugya. Something which resembles chini borok. Ang khe khono bailing no khai toro di bailing bo naithogo si. Chini nole joto khutruk japa joto tongo. Chini nogo. Jodi bono phangya khe omte herok initiative chengkha khe. Onek chakuk painai ta chini. Kaisa narwk muna mukumu kaisa. Wansa rok le Tagore rok ni. Narwgo. Borok S no ho hoya de. Sa nengwi hamjaibo Guwahati. Guwahati o da sanglainai. Chicken chana bagwi da. Chilli, chilli chicken. Chilli chicken. Finally, chini parking lot o sokpaikha. Tatai, tongthoka? Tamjani. Budo buji. Siro. Doa ko. Angul dia kulo na. Thanglai sinai. Kwchang kha tagle kisa kisa.